Kedamtang Paipai niphai 6 arni Mahamaya constituency keparlo Tekke Rongpi arong pen Bampathar Palongni adim along rat aphan panongponsi akejoi pen se kelang asai padopon. Bangso ahut akejoi pen dovai setame keron asai dengpon. Kedamtang Paipai niphai 6 arni Mahamaya constituency keparlo Palongphli adim along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron asarpi mate Karlitang Kaji Ronghangpi Memorial Foundation pu amen irponsi Ayur Medical Team atum pen chelangsi Mahamaya constituency arlo Longphli adim akejoi pen se kelang lapen dovai keron asai dengpon. Karlitang Kaji Ronghangpi Memorial Foundation atum pen kepatirpipon bangso se kelangpon along EM Lunsing Teron amethang ahem along alangli ahin pensi ingpudunlo. Bangso ahut Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron atum chetongdun. Lapen ke-ongdung rong arat atum chetongdunsi akejoi pen se chelangdun rinti. Foundation আছে, তেখেতৰ আইতাকৰ নামৰ যোনটো ফাউণ্ডেশ্যন আছে, তেখেতে বহুত মানে কিছুমান ছ'চিয়েল ৱৰ্ক কিছুমান কৰে যে এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰেম। তো তেখেতে আমাৰ গুৱাহাটীৰ আমাৰ প্ৰীতিৰেখা আয়ু care health unit এটা আছে, প্ৰীতিৰেখাৰ প্ৰেচিডেণ্ট দীপজ্যোতি হাজৰিকা আছে আৰু মই treatment in-charge doctor Himanshu বুজৰ বৰুৱা, আয়ুষৰ ডক্টৰ, লগতে আমাৰ আয়ুষৰ ডক্টৰ আছে, ডক্টৰ জয়ন্ত বৰ্মন আছে আৰু লেব টেকনিচিয়ান আছে। আমি কিছুমান কি কৈছোঁ, নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া যে আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱ বুলি কৈ আছে, আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱৰ আমি প্ৰীতিৰেখাৰ লগত কোলাবৰেশ্যন কৰি আমাৰ এই ফাউণ্ডেশ্যন কাজি ৰংহাংপি ফাউণ্ডেশ্যনৰ দ্বাৰা আমি free Ayurvedic health checkup and medicine distribution, immunity kit distribution, আৰু লগতে আমি medicinal plant promoting health awareness program, তাৰ কাৰণে এটা প্লেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমি কেনেকুৱা প্লেণ্টেশ্যন ৰুলে কেনেকুৱা মানুহবিলাকে হেল্প হয়, আৰু অশ্বগন্ধা, গিলৈ, তুলসী, এইবিলাক মেডিচিন ঘৰতে আছে। তো এই মেডিচিনবিলাক খাই তাৰ কি উপকাৰিতা, তাৰ কি গুণাগুণ, কোনটো বেমাৰত কেনেকুৱা, তাৰ কাৰণে মানে প্ৰেজেণ্টেশ্যন প্ৰগ্ৰেম হৈ গ'ল। আমি দুটা দিনৰ কাৰণে ইয়াতে আহিছোঁ। ইয়াতে আমাৰ ডকমকাত ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্টিং হৈছে, ইনগ্ৰেশ্যন প্ৰগ্ৰেম হৈছে। এতিয়া আমি 120 পেচেণ্ট অলৰেডি চোৱা হৈ গ'ল। আকৌ নেক্সট ইভিনিং এটা বামপথাৰত এটা প্ৰগ্ৰেম আছে, নেক্সট কালি এটা প্ৰগ্ৰেম হ'ব আৰু এটা প্ৰগ্ৰেম ইভিনিঙো আছে। Bangso akejoi pen se kelang atum lake Guwahati Ayur team atum pensi se langponlo. Bangso se kelang a-doctor amen lake Senior Research Fellow Doctor Himanshu Bujur Barua, Ayurvedic Medicine Specialist Doctor Jayanta Barman, Bihu Artist Association Assam amaiphu Dipjyoti Hazarika atum chetongdun. Bangso ahut EM Lunsing Teron ahin pen pherangke athengno lamthe kejaipon ke, rong rup arlo penang an atum dovai kachonam damji aphan mate se kachelang damji aphan akesung thekpon longsi, alangli pei amen pen panongsi rat aphan kamatha pen akejoi pen se kachelang lapen dovai keron asai dengponlo. Keklem kedam abang aning nangkangsam, non ipong abang ke, neli puthot kehaithu abang ke 9000 abot masi neli kelong pon. Lasi laso arat atum aphan non amat neli kechengsi sai kedengpon abang ke lahelo. Konane ahavar ke sadharon la paracetamol imu pen kelongle tame arong cheborji lason ta do. Lasi non abang ke dak locally itum Ayush company atum, Ayurvedic company atum, latum pensi itum doctor pen chingkisi pini Karlitang Nelipai Kaji Ronghangpi amen pen foundation enponsi neli pini team doctor la ki Guwahati pen kevang atum aphan hangsi pini Mahamaya homosti along Longphli adim neli kepathikpon do. Lasi pini abang dak neli hem abang ke inauguration kuriponlo. Lapen dak abang ke medical check up ta free lo, lapen medicine ta dak masi free pipondet. Bangso asai kedengpon kepangcheng arni kepachetonpon lake kedamtang Paipai niphai 6 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang mahang kethek ningkan 50 kechok arni along pachetonponsi bangso asai pangchengponlo pusi EM Teron asangho pen pherangke atum athengno thanpon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang amahang kethek arni ahirjume setame pajirpon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.